Dai. Adesso vai, vai, uno in mezzo, vai, uno in mezzo, vai. Lento, lento, sì. Ma secondo me sul dischetto del rigore, teso. Ah, ma 1, 2, 3. Eco! Porca mia, poi ancora buono. Ah, che cosa? Eccolo qua! Bel difensore. Se capì che te te l'hai butà. Piove, e ora sono vegnù su subito.